Wedi go, oce, fan hyn, sy'n go. Lying down, she's writing something on it. What was the sign there? The one that says close for private party. Oh, man, bunkers, didn't it? Hospital bunkers. Watching you. Oh, the owner is in Florida. Di ddim, hi di. Mae'n rhaid y fideo all ydy. Hi di. Hi di'r ddynas? Be, gwell mili yma? Ie, gwasmelin, ie. Dyna stori. Aran, dwi'n ni beth sy'n digwydd. Yes, didn't you? Wel, mae gen ni proses yma'n hyn yn erbyn y tŷ bwyty yma yn Felinheli, la Voile, Hwyl, sydd mewn ymateb i'r ffaith bod na hogan ifanc wedi cael ei gwahardd ar siarad Cymraeg yma'n hyn, a wedi ymddiswyddo yn dilyn hynny. Felly, da ni'n gwneud y pwynt bod hyn dim yn derbyniol yn y byd cyfoes, bod ni'n gofyn i'r perchenog ymddeheiro, ac hyd yn hyn, maen nhw'n smalio bod nhw ddim yma, ac maen nhw'n ddangos bod y lle ar gau ar gyfer rhyw parti preifat. Dim yn edrych o bod nhw'n llywyrchus iawn, mae'n rhaid i mi ddeud, does na neb wedi ddod i fewn tra ni fod yma. Ond mi nawn ni aros, mi wneith Aled cyflwyno llythyr iddyn nhw, a wedyn byddwn ni'n gweld be fydd ein ymateb nhw'n gyhoeddus dros yr wythnos nesaf. Iawn, da ni wedi dod yma, tu allan i Lefwal, ond yn anffodus, da ni'n cael mi fewn. Mae'n debyg bod nhw'n cynnal parti preifat heno, sy'n gyfleus iawn. Maen nhw wedi cael drws, da ni wedi bod yn curo a churo, ond dim lwc o gwbl, maen nhw'n gwrthod o tab. Wedyn, da ni'n disgwyl wan i am gyfle i gyflwyno llythyr iddyn nhw. A llythyr i'r gwesteion hefyd yn esbonio pam da ni yma, ond ar hyn o bryd da ni dal i disgwyl. Anybody could say a word to us? Some explanation? Y falwan yn un nhw.